Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Armrong TV YouTube channel-ko. Ia video na·simangna je kattarangko anga uiatna gita ra·baengachim, hai an·ching skanggipa kan·dikgipa video-ko niangchengna. Ripengrang, na·simang je video-ko nikangahachim, ua video-o me·a bi·sa saksa ua gario gadoenba bag roll ka·aniko na·simang nikangna gita man·aha. Ua me·a bi·sa bag roll ka·miting somoio uan ba·ra ramgipa re·dingo uni dingdibakbak dake bajianiko ba uno bange donganiko na·simang nikangna gita man·aha. Ia video-ko anga na·simangna iano ra·bani miksonganide, an·chingni noksul ba an·chingni nokdango ian dake chongipa bi·sarang donggenchim ong·ode, ian dakgipa bag roll ba stunt ka·anirangko, practice ka·anirangko beng·bo, maina ian dakgipa kamrangara saknaaniko ra·bagniba ong·a. Uni gimino na·simang baksa ia video-ko iano share ka·na gita ra·baha. Ian dakgipa video-rangko anga na·simangna share ka·na gita ra·baengon bang·bata manderangni comments-rangko nikna gita man·soenga. Ian badia biapo ong·a, maikai ong·a, basako ong·a, iarangko na·simang comments-o chakpilgija sing·atenga. Uni gimin na·simangna anga iachi indake kan·dike aganatna gita namnika. Iarangko anga sing·sandie ba am·sandie na·simangna ra·bagenchim ong·ode, ian anga na·simangna ru·utgen. Indiba, iara maini gimin na·simangna anga ra·baengachim, uan ian dakgiparangoni an·ching sakantian naljoke aro simsake dongna gita nangchongmota inenba na·simang baksa share ka·nasa dakgipa video-rangko angni channel-o ra·baenga. Da·alni video-de iasan, iarangkosan na·simang baksa iano share ka·na gita ra·baha. Ian dake dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitela.